Елорданың 25 жылдығына орай қала тұрғындарына бірқатар ерекше қойылым ұсынылады. Атап айтқанда Қыз Жібек этно-фольклорлық мюзиклі, Жібек жолы балеті және джаз форматындағы джаз-фест концерт өтеді. Сонымен қатар кешкі уақытта болатын ашық аспан астындағы опен-эйр концертіне еліміздің танымал өнер жұлдыздары қатысып, ән шырқайтын болады. 7-ші шілде күні гала опера болады Астана опера театрында. Бұл концертке ШОС мемлекеттерінің ең танымал опера әншілері келіп қатысады. Тұңғыш рет Қазақстанда өнер музыка саласының негізін қалаушы Ахмет Жұбановтың және оның қызы Ғайза Жұбанованың Құрманғазы операсынан сюитаның премьерасы болады.